Takbar takbar, pitak lu lebar. Takbar takbar, pitak lu lebar. Takbar takbar, pale lu botak, jidat lu lebar. Tak tak labu siem, pala botak ngapa diem. Tak tak labu siem, pala botak ngapa diem. Dasar setan koplak, minumnya kemarin, mabuknya sekarang. Hah, PA. Lah kemana ini bocah? Gue pengen ngajak curhat, dia malah hilang. Suwe banget. Bojok, kayak siapa ini panjang banget? Sampai ngengser begini. Punya siapa ya ini ya? Waduh. Mana sih tukang bajai? Biasanya lewat sini. Kebenaran dia lewat. Bang Bajai, Neng numpangnya sampai depan. Emangnya lo mau kemana? Udah jam segini, gue mau balik. Dah bang, sampai depan doang bang. Saya mau terbang, malas banget ini. Ada aja setan malas terbang. Ya lu kalau kagak bisa terbang, nguncluk aja langsung ke rumah lo. Ah bang, Neng ditinggalin. Gue sumpahin meledak ban bajai lu. Selamat malam. Kita bertemu lagi di berita kagak penting terkini. Telah ditemukan tuyul second di tempat tumpukan sampah tadi malam, jam 2 malam bagian setan. Dengan ciri-ciri pala botak, mata juling, gigi kropos, pantat korengan, dan bol pecah-pecah. Buat Anda yang merasa kehilangan tuyul tersebut, Anda dapat langsung ke TKP. Sekian berita dari kami. Selamat malam dan salam koplak. Udah pantat korengan, boleh pecah-pecah, pengen ngakuin. Dasar berita koplak. Gurih, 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 gurih. Woi, siapa sih di dalam ini? Buset dah. Ini aduh, gua belet berak nih. Buset, di ujung ini. Buset dah. Ini orang buset dah. Dah lama amat ya. Ini malah mau buat jengkol lagi nih berakan. Berak apa curhat sih ini orang di dalam? Buset dah. Buruan ngapa? Ngapa sih lu berisik banget? Ganggu kenikmatan aja. Ngapa sih lu? Berisik banget. Lagi menggetar-getar pintu we. Emang lu kagak tahu gua lagi berak? Buset dah lu. Orang bisa dipisahin. Empok, saya kira siapa? Kita udah mules banget ini, Pok. Emang apa kalau gue yang berak? Lu kagak suka kalau gue berak di sini? Wah, lu. Buru apa, Pok? Gantian, Pok. Ini saya juga mau berak ini. Buset dah, Pok. Pokoknya lu jangan gangguin gua. Gua mau nerusin berak. Selamat malam, kita bertemu lagi di berita kagak penting terkini. Telah terjadi tawuran antar kampung Kuntilanak dan Kuntil Biang semalam jam 3 malam waktu bagian setan. Tawuran dipicu berawal dari hal yang sepele, yaitu berebut lahan menyan. Untungnya, dari kejadian tawuran tersebut, para pelaku yang ikut tawuran hanya luka bacok, luka koreng, luka borok, dan luka bisul pecah. Dari info yang kami dapat, semua para pelaku tawuran sudah mati semua. Sekian berita kagak penting terkini. Selamat malam dan salam koplak. Jelas aja mati semua. Orang yang tawuran setan semua. Oi, ambulan, tungguin gua. Oi, ambulan, pasien gua mau ngikut nih. Hai.